Isalin Pasano, Elisa Conrado, and Eprosina Mariano, Carmelitan Maria Carmela Cueva, Deacon Maria Manuela Sarasgat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynald Dagyao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli, Jaiseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Arlene and Minnie Lakingdanum and family, JR and Kat Dabu and family, Jel Lakingdanum and family, Chelo Vince and family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick and Mary, Manuel Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Labadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Oya, Jose and Presi Ibanez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica de Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ashley and Leon Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Joy Gonzalez, Horald Dungco, Melvin Lagman, Christopher Dungco, Ayan Chi Hinco, Jasper John Caburata, Remedios Suarez, Cofradia ng Jesus Nazareno, Bong David, Miguel Lyson, Baby David, Tess and Feliciano Malig, Rexen and Maxen David. Para king birthday nang Perry Antonio, Anthony Ocampo, Prince Tomas Parico, Lorna Pascual. Para king wedding anniversary, Ronnie and Lani Wanta. Para king kayaduanan da li Rolabel Manialak, Manlutak Medina and Folintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene, Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfreda and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Ovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Cecil Manlutak, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Among Paul Sahagun. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valencia, Norberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Chris David, Primo, Mario Alfonso, Raymundo, Maxima David, Colombina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric Solanoy, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin, Ibarra, Victoria, Marcelo Aguilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenzo, Roberto Wang, Homer Garcia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda Pinlac, Malayo Pinlac, Nelson Mendoza, Eduardo Henson, Maxima Santiago, Norbelita Manlutak, Guan, Margarita, Rosemary, Ramon, Ana, Abel Senior, Abel Junior, Rosita David, Jose Tungol Senior, Gloria Lopez, Ulian, Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Marieta Flores. Ating sablang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. mung sinira. Dios ya pangening ginawa. Tau ing dinatang Dios mu ya. Tau ing Dios mu, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom, kapayapan keka na ya. Aleluya, igaling yu. Aleluya, pagyatu. Ing Dios a meging tau. Aleluya, aleluya. Tau ing dinatang Dios mu ya. Tau ing Dios mu, tau ya. Ing kapayapan miras na keka. Shalom, kapayapan keka na ya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, at ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Nazareno. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman taya king ebanghelyu nang Juan, nung makananu ing gintung ubingan tinas neng Moises. Makanyan mu naman ing meging paralan ning Ginu tamung Jesucristo, ibat king pamikasala at king karalumduman, tinas na katamu, kapamilatan na ning krus na, ing dalan ning kaligtasan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamut sisian ding kekatamung kaynan at pamikasala, at king mipnung kababan lub, anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pangapatawad kung gewa, king mayap a sukat ku sanang depat kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax omnibus. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax omnibus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mu ing Anak mung bugtung mete yang makapaku king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Pagkalub mu sana kekaming makakilala keti king yatu king misteryo ning kamatayan na, ing mangaintulid kaming magkamit karin banua king ablas na ning kaligtasan a pekiabutan na para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu. Dios a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Kabang dalan, ding palipi nang Israel, detangan no ning pamangainipan. Bubulung la laban king Dios at kang Moises, "Bakit linwal mu keng ibat karin Egipto, ban mangamate keti king disyertu, a nung nu alang apangan ni ainom? Sinawa na kami kaniting pamangan a alang lasa." Anting parusa, ing Ginu pepabalyang mangabagsik a ubingan busal ning balayan a menuktuk karing tau, inya dakal la ring mengamate karela. Kanita ring tau linapit la kang Moises at ngara, "Mikasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu, ban ilako no reting ubingan kekami." Inya menalangin ya i Moises para king balayan, at ing Ginu ngana kang Moises, "Gawa kang metung a mabagsik a ubingan, at ibili me king metung a yandang, at nung ing ninumang matuktuk a lumawe kaniti, kumayap ya." I Moises, ginawa ya ping metung a ubingan a tangsu, at binili ne king metung a yandang, at ninumang metuktuk ubingan a linawe king tansung ubingan, kinayap ya. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, e yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Ulitan taya pu. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makiramdam ka, o balen ku, king kakung tuturu. Itingid mu ing kekang panamdam karing amanung kakung sabian. Ing asbuk ku magsalita ya king kapamilatan ning talimhaga, at ibulalag ku lang lihim a aral a milihim king milabas a panaun. Pakibat pu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Inyang atin mete, inyang atin neng pemate karela, ding aliwa kanita linapit la keya. Memagbalik la lub at taimtim sinisi la. Aganaka ra king ing Dios ya ing talapamingwa, king ing Dios a kakatas-katasan ya ing talapagligtas da. Pakibat pu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Dapot ing amanung gingkas da pawang kalaraman, pamagkunwari ing atyu karela, uling ding pusu ra e la tapat keya, e la mu rin tinupad king kasunduan da keya. Pakibat pu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Makanyan man ing Dios a mapaglunus, patawaran na la at keya lang kinabus. Maralas nang pipigilan ing keyang mua at king mikakalukung kasbu na. Pakibat pu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Filipos. I Kristo Jesus, bistaman atyu keya ing pangaDios. Makanyan man, e na inangkaminan ing pangakapante na king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, at kinua ne ing aske ning metung a alipan. Mengawangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman pepaigit na ing e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat yang siniklaud ding sabla, ding karin banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu, at ding sabla, sukat dang ipasiag king Jesucristo ya ing Dios, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sasamban da ka, Kristo, at layang pupurian, pauli ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Ala pang miyukyat king banua subali mu ing Anak ning Tau a tinipa ibat banua." At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyerto, makanyan ya mu naman sukat itas ing Anak ning Tau. Ban kanita ing ninumang maniwala keya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Happy fiesta pu karing deboto na ning Nazareno. Misan a Lunis, ing saken ku dela ke king kasa, uling miyalbugan ya king makabebe. Uling malambat, 5 oras de hanung gawan, ampo pang lawen, ing gewa ku minta ku Robinson. Istung Lunis king Robinson alang makaing tau. Anya pin nung buri yu pung akit ding pari, halus atyu la karin. Kabang mamangan, king kagulutan ku, ating aduang babai mipagkwentu la. At uling marites ku, makikiramdam ku king pisasabian da. Angga ketang atin kung dimdam siniguk karening adua. Lalu ku pin pekatingid ing pamakiramdam ku nung nanu pin ing pisasabian da. At kabang makikiramdam ku ing kwentu na niting metung a babaing sisiguk, ibat ya king abroad, i ima na, me-diagnose yang ating leukemia. Kaybat-kaybat na ning 2 bulan, mete ya. Ining babai, kukwentu na ining kayang karanasan kaniting kaluguran nang kayabe mamangan, uling masakit ampong mabayat ing panamdaman na. At ining babai, anyang ume kung baligid, uling atyu la king kagulutan ku, ume kung baligid, ikit ke, tatapikan ne ing gulut na. Kaybat nganang makanyan, "I can feel you. Nararamdaman ko ang pinagdadaanan mo. Nararamdaman ko ang lungkot mo. Nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman mo. I can feel you. I can truly feel you." E wari potang denasan mu na ing kamaten, potang denasan mu nung makananu ing mikamabayat a problema, potang danasan mu ampong alagpusan mu ing miyaliwang pagdalanan king bie, kaybat somebody will come to you and say, and then he started or she started to narrate his or her stories. Ing sabian mu, "I can feel you. Balu ku ing pagdalanan mu, uling yaku rin delanan ku. I can feel you." King aldo ngeni, kabang pagmasusyan taya ing Nazareno, nabengi, kabang makakera ku angga nandin migising ku, lalawen ke ing live king Quiapo. At e mu abilang karing gamat mu at libu-libung deboto ing atyungan karin king Quirino Grandstand. Magsadya pa at mikiabe king traslasyun papunta king Quiapo. Ing e yu pu pagtakan, obat karakal na deboto ning Nazarenong ayni. Obat anyang dinatang ya keni king kekatamung parokya, anyang iprosisyun de, anyang ilub de king pisamban kabang sasaganan taya, ininsensuan ke king libutan, aliwa ing pakiramdam. Obat anyang atyu ya keni king parokya, pati ring miyaliwang lugal minta la, mamapis, kukuskus. Nanung atin king santong ayni? Nanung atin king debosyun ayni? Obat makanyan kalalam ing kekatamung kapanwalan? E ku balu nung abalit o ayalben yu king Kapusu Mo, Jessica Soho. Ating metung a manulu kanu king magalang, mibablas yang malan na ning Nazareno, ing lagyu na Apolito. Nanung atin, obat makanini kalalam ing debosyun kaniting Nazareno? Ing pakibat, simple mu. Because we see ourselves to Jesus. Akakit tamu ing sarili tamu king Kristo a mamusan king mabayat a krus at mibabayatnan. We see our sufferings, our difficulties, our struggles, our trials, our pains, our brokenness to Jesus. We see our problems, our disappointments, our rejections, our failures to Jesus. At uling akakit tamu ing sarili tamu kang Kristo, I Kristo ngeni sasabian na katamu, "I can feel you." Ramdam ko, alam ko ang pinagdadaanan mo. Nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman mo. Because I myself, I've been there. Pinagdaanan ko. At dahil pinagdaanan ni Kristo, alam niya kung paano lalampasan. Alam niya kung paano itutuloy ang buhay. Alam niya kung paano manunumbalik muli ang ating kakayahan at sigla. Anya pin king kekatamung ebanghelyu ngeni, nganang San Juan, kalupa na ning mumunang pamamasa anyang i Moises, itas ne ing ubingan a tangsu, at kaybat ding egana-ganang linawe, karin kinayap la, ibat king makalasun nang kamandag ning ubingan a tinuktuk karela, ngeni king bayung tipan, e ne ubingan a tangsu ing tinas da. Nune ing mismung Anak ning Dios, i Kristo mismu ing tinas tamu, anyang ipaku taya king krus, at anyang makabayube ya, mebagut ya inawa, ibat king pangatas na king krus a ita, itamung sablang linawe, itamung sablang sinalpantaya, kinayap tamu king karalumduman na ning pamikasala. Anya pin metung karing pagkakakilanlan tamu anting metung a Kristiano, alang aliwa nune ing krus nang Kristo. That is why it is the symbol of our faith, one of the symbols ning kekatamung kasalpantayanan. Potang lulub ka king pisamban, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Potang ing anak binyagan mi ya, dinan mi yang tanda ning krus king kanwan. At potang munta ka king bale, potang Katoliko ka, nanu ya ing kakabit mu? Krus. Nanu ing panlaban king marok? Krus. Potang magkasakit ka, mangadi ka, atin kang buring anyawaran, ninu ing kukuskusan mu? Ing krus nang Kristo. Uling king krus a yan, at tinas da king bayung tipan kapamilatan nang Kristo, kinayap la ding sablang linawe kanini. At oyan ing sangkan nung bakit king kaduang pamamasa ing pekapaboritu nang biblical scripture ning kekatamung kaluguran a Cardinal Ambo David, ing kenosis. For God so loved the world, He humbled Himself and took the form of a slave. Pekababa-baba na ing kayang pangaDios, gewa nang alipan ing kayang sarili. Ban kanita ipalto na kekatamu, kalupa tamung tau, ya mu naman agyu nang paglugalan ing lugal tamu. Nung kaya pin ing Kristong ayni, ing Dios ayni, oyni siguru ing sasabian na karening taung deboto na. Potang lalapit la kaya, potang kukuskus la king imahen na, potang akakit de ing Nazareno, ing sigurung panamdaman da reting deboto, itamung sasalpantaya kaya, sasabian na ning Ginu, "Don't you worry. I can feel you. Ramdam ko ang pinagdadaanan mo." King psychology, atin lang ausan wounded healer. You can heal somebody through your own woundedness. Na kapamilatan da ring sablang sakit ampong kena na dedelanan mu, ika mismu, makapagpakayap ka. Ing aus da karin, wounded healer. That through your wounds, you can heal someone who is in pain. O yan siguru ing Dios. He is also a wounded healer. While He is healing us through His wounds, karing paku atyu karing gamat na, karing bitis ampong katalingdikingan na, ing Dios sasabian na, "I can feel you." Nararamdaman kita at alam ko ang lahat ng pinagdadaanan mo dahil ako, pinanggalingan ko. Pwede yu pung pakitapik ding kasiping yu king kagulutan da. Sige pu, pakitapik yu la. Kaybat sabian yu karela, "I can feel you." God truly can feel us. He can feel us. Amen. Manalangin tamu king Ginu tamung Jesus para karing kailangan mamusan karing karelang krus kagulutan, ban ating kamalayan at kusang lub dang gampanan iti. At nga tamung manalangin, Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus ne ing yatu. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para king Santa Iglesiang mipapaku king krus karing dakal a bansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, sira lub at mapagal, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, maliligalig at sugatan a katawan, mapait a lub a asusugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing masakit a ala nang pagasang kumayap pu, para karing daralan kasakitan, karing mangakabang bengi at maplas a aldo, para karing masakit a makarayu karing karelang pamilya, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing mebating karela ing sablang bage, para karing grupung miyugse ibat karing bansang karinan da, ding mitabi karing tuknangan da, sikwil ding sabla para karing asugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing tatakut king lapit ning kamatayan, para karing mabayat a sakit a e makibalu king karelang kabilian, para karing anak a atyu king bingit ning kamatayan a kailangan gumulut king karelang paintungulan, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ginung Jesus, pisanan me ing krus at mete ka babo na, inya balu mu ing kabaldugan na ning kasakitan. Lumakad kang siping ding kailangan mamusan mangabayat a krus, at pagkaluban mung ditak mu man king kekang tetagan. Ban kanita atukyan da ka, o Ginu mi, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaligaya ya sana keka iting sakripisyung yayampang mi, king kapigaganakan kang nuan a O Dios a Ibpa mi, iting ain a midaun king altar mu, king altar na ning krus, lalako na ing kasalanan king meto yatu. Ngeni, wasan na kami naman sana king sablang dungis na ning kasalanan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni, milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamaylasa at maligaya nang pangasubling mebie. Gaganakan ampon pagmasusyan mi king kareti medaig ing ketasan ampon kapalaluan ning matua ming kasalang. At kareti mu rin metupad ing misteryo na ning pangakabus mi kang Kristo. King kapamilatan nang Kristo ding sablang anghel, sasamban da ing kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu. Bustan mung milawuk la king karela ing siwala mi, ngening makikimetung kami king tula, at ngamingan ngening masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Binye ne ing tinape karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis, at pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. E mu ke paisaul Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kapostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal ampong kababayatnan na, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kaniting pamananggap mi king banal a pamakinabang, ipanigapu mi keka king ding sablang inatbus mu, king kapamilatan ning dutung ning krus a makapagkalam bie. Saupan mu lang misadsad angga king ligaya na ning pangasubling mebie. King kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Like Jesus, let us be a wounded healer. That like Him, Jesus is telling us, "I can feel you." Ramdam kita. Kaya kayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. At ngeni, parangalan taya ing Nazareno. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.